Radio escuchanan di Bos di Boneiru, un felis atardi. Nos ta den nos programa di deporte di tur djaluna pa djabierne. Kaminda nos ta trese bo informashonnan deportivo. Nos ta bek despues di ta tin un vakansi kòrtiku na Erika sa di zòrg pa trese informashonnan di deporte pa tur hende. Un saludo pa Feliciano. Bo ta ei Feliciano? Aha, Feliciano t'ei. Un saludo pa Erika Mercera naturalmente tambe. Mi tanta Ines Martes di Kaya Aloria del Mar, asina? Sí, Kaya Bunita Aloria del Mar. Tur merdia mi tanchi ta sinti el kanti awe ta sende su radio, nan a kumpra un radio chikitu p'e, p'e sinta skucha su notisia di deporte ò ta p'e skucha mi bos, mi sa. Ta por ta. Bo comprende? Sí, Neshona, nos ta ei bèk. Un tiki tristu si, pasobra nos tin un bon amigu di nos, hopi no lo sa, pero un hopi bon amigu di nos ku no ta ku nos mas, nos a papia kinan di Arthur Cicilia Turbojet, Norsaliña awe ta di luto ku pèrdida di un gran futbolista di Norsaliña, sigur sigur na momento ku e tabata ta aktivo den futbòl. Nos papia un tiki di Arthur, mi a konosé Arthur koriendo kare di pia. Na Boneiru nos bin ku fakansi, nos e ta gusta kore kareda di pia di ku ta wòrdu organisá. E tabata un dje bon koredornan di kareda di pia. Nos a kore huntu kuné, e ta gana su karedanan. Despues den parti di futbòl di junior tambe e longa den Estrellas. Estrellas ta bin, e timnan ta nan ta bin Kòrsou ku selekshon, nos ta bai wak Arthur. Mi ta tin e chèns di hunga kontra Arthur ora e ta. Ora ku mi a bin biba Boneiru tambe kontra Estrella mi ta den Juventus. Despues na veterano nos a hunga huntu den kampionato di veterano tambe den temporada di ami ku Arthur huntu den e parti di e ekipo di Deportivo. Sigur sigur forsa na su famianan i ku Arthur sosega na pas. Tabata un tremendo bon, hopi bon amigu di mi ruman homber tambe, Oshe na Hulanda ya. Nan dos tabata move hopi na Kòrsou huntu. Arthur un a bala den Turbo Jet, manera nos a bisa, den Victory Boys na Kòrsou. Ta un team ku mi tambe tabata ta den. Hopi doló, hopi doló. Sin aña ya. Nos konosé Arthur hopi tempu. Ya, kin por bisa ya. El a tuma su desishon. Ya, kin nos por bisa? No por bisa nada otro. Nada otro nos no por bisa, pero forsa na e famia Nana, Jean Pierre, Cecilia su ruman homber, na henter e famia Cecilia den Noord Saliña, su amigunan tur di den Noord Saliña, ku sigur ku ya, nan no a verwagt esaki. Yega asina leu, pero nada no ta den nos man. El a bai asina ke ya ta di apseptá biba kuné i ku su alma sosegá na pas. Shona nos ta den nos notisia di deporte. Nos tin un kantidat di informashon di deporte pa trese pa bosan. Sigur sigur riba e parti di futbòl ku ta kayente. Mi ta na San Domingo no Feliciano. Mi ta sa ta ki ta pasa hende nan aki wak. Mi ta un rato mi ta mira mi, mi ta buska informacion di di futbol, di ripiente mi ta mira mi nomber mas den, mi a wordo saca fofo den e app di prensa, despues un rato, ami sa ta ke a pasa, nan ta rabia, nan ta consumi, nan ta kiko, a crea un app pa trece informacion deportivo, no ta trece, bo tin trece informacion deportivo den e app to? Bo ta manda hendenan bai bisa, no, bo tin bai wak e weganan, bo mi ta te na San Domingo. Of bo tin otro hendenan di prensa ku ta biba pafó ku ke sa kon futbòl ta drai na Boneiru. Nan por bai wak e wega tur bia, nan por bai pa nan mira ki ta pasa. I nos ta verwagt ku di parti di organisashon nos ta informashonnan kompleto. Pero ya, djis un rato despues atrobe mi a bolbe mira bolbe aparesé, mi nòmber bolbe aparesé den grupo, mi a bolbe wòrdu di tag. Den e grupo, mi ta masha kontentu p'esei, danki pa esun ku a hasiele, anto e forma ku nan a bin trese e informashonnan tambe, ami di, ma e ta e ta val mei, ke men di bo por hasi algu, anto nos ta ei awe pa nos duna resultado di e weganan segun nos haña nan den app di prensa, tremendo rumannan, tremendo, ke men di no ku nan tuma e ku nan na kurason, si, tuma e ku nan na kurason. Laga nos traha nèchi ku otro. Informashonnan ta drenta manera nos a haña bèk den nos, nos a bin bèk den e grupo di app nos a haña informashonnan masha balioso mes di futbòl. Mira ki! Djabièrnè tabata tin wega di futbòl entre Flamingo ku a bai kontra ekipo di Ibis Rose. Sí, Ibi Serrous, bo ta ei, bo ta skucha, pero yama ki ratu sí, Ibi. Warda un ratu, yama aki ratunan. No kuminsá awoki, pasobra nos tin ku duna informashon aki, paso nan zòrg pa nos haña informashon den app di prensa. Flamingo ta gana ATC ku skor di un pa nada, ta un wega ku a drei tremendo. Ora nos mira riba e plachi ku nan a manda pa nos aki, Feliciano ta tin un problema ku e no por pone. Flamingo uno sero kontra ATC. Si, ta lista numero uno. Mester tin uno sero grandi grandi riba dje, Feliciano. Awel si, Feliciano tin e. Nos tin Flamingo a gana ATC ku skor di un pa nada dilanti di un bon publico. La nos ke ma kere ku ta of la nos trese esaki dilanti. Segun mi ta 385 hende a paga pa wak e wega. Segun mi mira riba e plachi aki mi ta yega na e konklushon ey. Si no ta asina ey, korigi nos mesora. Segun nos ta 385. Persona a wak e wega kaminda ku Flamingo a gana ATC ku skor di un pa nada. Ata e gol a wòrdu anotá pa e hungador ku ta Yannick Beckman na di 34 minüt. Un partido kaminda tabata tin kuater karchi hel den e wega aki. Anto tabata Farson Reina ku na di 76 minüt a risibí karchi hel. Den promé ke esei bo ta tin Michel Inga Tuanama di ATC Ku na di 39 minüt a haña karchi el, aya banda nan bo ta tin Farson Reina ku na di 76 minüt a haña karchi el. Nos ta maginá nos ku den stadion lo ta tin e grito di Ba papi! Un saludo pa e mama di Farson, Gregorio Reina. Tambe Jervin Coffie tambe a haña karchi el na di 71 minüt i promé ke esei tabata Jayden. Isai Rir na di 70 minuut a meka Archiel esei ta di ATC. Flamingo ta gana ku skor di un pa nada. E hendenan, e refrinan ku a dirigi e partido ta Brian Virgini huntu ku Geoffrey Angela, Raymond Nicolaas, Jumiro Piar i e match coordinator tabata ta Paulo ku a tabata ta e match coordinator. Esei tabata ta e wega di djabièrnè ku a bai entre Atletico Flamingo kontra Atletico Terra Kòrá. Ibis a Rose, ke a pasa ei? Konta ke muchanan. Anto nos tin e e ayera Feliciano no spanta, nos ta bai p'e di dos. Ayera tabata Real Rincon kontra Young Boys. No para keto, nos a kere ta wega basketball tin ei. Pasobra ku ta interesante den basketball tambe, kaminda ku Real Rincon ta dal Young Boys 9-2. Kinan segun mi nan ta dilanti un fan 397 fanátiko. Nos mi kere ku ta asina. Si no ta asina shon nan yama nos bisa nos ku no ta asina ei. Anto nos ta korigí mesora. Anto e rèfrinan ka dirigí e wega ei, ki rato nos ta bisa bo nan, pero kon tal Real Rincon por la goma ta golia Young Boys ku skor di 9-2. Kinan nos ta mira ku e golnan a wòrdu notá na di trempan di wega tabata na di kuater minüt ku ta e hungadó Roald Frans ku ta skor gol kontra su eks ekipo. Tambe bo tin Nathan van Arneman tambe ta skor na di 44 minüt i tambe na di 45 plus tambe ta skor e gol di di Real Rincon. Na di 26 minüt bo tabata tin Martin Cecilia ku ta skor pa Young Boys. Kual e wega ta kere nos ta kere kinan e wega bai. Nos mira ken mas hinka gol akinan. Kantidat di gol, e golnan ki ta masha hopi mes. Nos tin tambe Felix Verhaar ka hinka tres gol, unu na di 19 minüt di wega. Of ta 15 minuut di wega, nos no yele bon mira aki riba nan, 73 minuut i 85 minuut di wega. Bo tin Fabio Ire kambe ka score na di 72 minuut i Essel Marta tambe score na, nos mira riba su nomber, ta base nos 13, 18 minuut. No tin ke kompliká pa nos lesa, pero ta loke ku nos por a duna bo esei ta. I Jurek Beaumont ta esun ku a skor pa un dje golnan tambe pa ekipo di Young Boys na di 13 minüt ku e skor a bin terminá ku un skor di 9-2. na fabor di Real Rincon. Den wiki tambe tabata tin kuater karchi hel kual a bai pa Wendrickson Weldermal Martes i tambe esei ta di Real Rincon i Jemrick Santiago tambe ta haña karchi hel i tambe Jaidril Cupra tambe ta haña karchi hel i pa Young Boys ta Bjorn Cicilia a haña su karchi hel. Partido ku a wòrdu dirigí pa Arthur Josepa. Jumiro Piar, Benjamin Henriquez, Brian van de Berg y Gisconda Chirino. Mesun cos tabata ta e match commission tabata Paula, Michely Paula tabata e match commission di e partido djayera entre Real Rincon y Young Boys. Wak tabata ta den e siman di tres. Siman trese di tres siman di wega boso ke nan ta buta match week tres Feliciano dri tri match week tri na papiamento si na papiamento ki nos tin bis'e Bonsa Awel weganan di siman tres mi sa kon nos but'e Kompetensianan di siman tres dia Kopa Dia di Boneiru. Nos pone asina. Bo ta tin e e promé den siman tres ei bo ta tin Vespo ka enfrentá Vitesse dos pa nada. Bo ta tin Estrella ka enfrentá Independiente kinan Estrella gana dos pa un. E promé Vespo a gana Vitesse dos pa nada no. Bo ta tin Atletico Flamingo ka gana Tera Kòrá. ATC ku skor di unu sero, Real Rincon ayera ta golia e ekipo di Young Boys ku skor di nuebe pa dos. Dja rason awor nos tin e partido ku ta bai entre Arriba Peru kontra Juventus. Keda pendiente ke mènsi web un di nadi hasi dja rason bishita stadion na Rincon anto disfruta di e partidonan di Kopa Dia di Boneiru. Asina laga nos mira, ta bisa un miembro di prensa tambe ta bisa nos aki, ah, nos tin spera ku FFB no hasi meskos ku FFK na Kòrsou. No spera ku ta asina, mi bròder Martinez. Tambe ku ta un miembro di prensa aya na Kòrsou. Saludo pa bo. Nos sigui wak, shona interesante den nos tin tambe, nos pasa over pa e parti di windsurf. Den parti di windsurf tambe. Feliciano bo tin nan? Bo tin e potretnan di windsurf? Buta nan riba nos pantaya pa e nan mira pasobra Boneiru ta lusi den windsurf tambe. Nan ta ten na Italia, Terence Klapper i Terence Serous. Mira aki ta dos ruman, no, esaki no ta ruman sino tur dos yama Terence, Terence Klappers i Terence Serous. Nan ta na Italia i nos tin ku bisa bo ku ya kaba nan a inskribí den e kompetensia di IFCA di windsurf aya na Italia i huntu ku nan nos Gunther Serous ta kompañá nan ku ta hefe di delegashon. Gunther Serous mira Gunther pa rai ta kopi awe di den su man ei. Si ta Gunther Serous Gunther Gunther te na Italia e ta. Huntu ku Terence Klappers i Terence Rose nan ta den kompetensia di windsurf. Aya nos a spera ku nos lo bai tur e resultadonan i tur kos lo bai bon. Hopi éksito pa e dos partisipantenan di Boneiru aya na Italia den windsurf. Shona, den loke ta interesante tambe ta basketbòl. Bon, para ke Tom? Despues ku Denver a sali dal Miami Heat pika dilanti den seri unu sero ayera Miami Heat ta bin bek bon pa empata e seri na unu. Anto Feliciano bo sa ken ta kontentu? Bo ta mi amigu Ryan homo. Ryan Ryan Marta. Ryan Marta ta hopi kontentu pasobra Miami Heat a gana di Denver ayera ku skor di 111 pa 108 pèrtá. Hopi pèrtá e wega ta. Bo ta tin weganan partinan masha emoshonal mes den e wega, interesante den e wega aki di Denver kontra Miami den e gran final di NBA ku ta tumando lugá. E serie awor ta empatá na uno. Denver Pa prome bia ta yega den un final di NBA di basketball haciendo estrago buscando lugar. Bon, Denver a bin dal Lakers nan di LeBron James den un serie ke men rosa bay cuater nada den nan curpa. Bap! Den mesora kita nan fe caminda. Ora nan a drenta final aki nan haña un Heat ku a bin, Miami Heat ku a bini di un seri pèrtá ku Boston, ku a mina te na e último wega Miami Heat a logra gana e seri 4-3. Asina den final yega un poko kansá i nan hañando un Denver ku tabata riba un par di dia i sosiegu i kaba. Asina ei Denver ta bai ariba 1-0 den seri djabièrnè i ayera Ta Miami Heat ta empatá e seri mesora bèk na uno. Nos tin bai kòmbersá ku Ryan Marta aki, pasobra Ryan aki ta gran fanátiko di Miami Heat. I e ta e sa hopi di sòf e sa hopi di basketbòl hopi, no ta di futbòl so e gai aki sa di wega mucha chikinan so ku palitonan aki so e sa no. E sa di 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 basketbòl tambe, ta hende ku ta gusta bia bai Miami bai wak Miami Heat hunga, bo sa no Feliciano? Haan, e men di. Si un kombersá ku e ta no kolega ta e ta den den koe deporte no. E gusta su koe deporte nan ta hende ka bai sinta kome ku Rayon, Ryan, Martha. Huh? Prins. Prins e ta? Si? Ah, el a bira prins. El a sinta na man drechi di rey tambe. Si Neyon. Nos wak ki mas nos tin pa bosnan. Interesante tambe ta den futbol internacional. Nos wak kiko nos tin compila p'esey tambe pa bosnan. Den futbol internacional. Nos wak den futbol of mihor nos wak deporte, nos wak beisbol. Den beisbol nos amigo Ozzie Albies di Atlanta cu su di 12 home run. Sigur sigur. Na Kòrsou tambe beisbòl ta kayente. Hombre, dos grandinan den beisbòl dòbel A aya na Kòrsou, Roy Scorpio, Wild Cats. Roy Scorpio dal Wild Cats ku skor di 20-1. Eh eh, hombre, ta mi team hoor, Wild Cats. Duro, hom. 20-1 Roy Scorpio gana di Wild Cats. E aya bandanan den tènis tambe bo tin Roger ku Arevalo ta sigui gana den Roland Garros. Sigur e duo aki haciendo furor tambe den tennis internacional. Nos keda ke un rato riba e parti di tennis tambe. Bo tin Nadal ta haci operacion durante su ausencia for di French Open. Esey ta de Rafael Nadal. Tambe nos tin, nos mira kico mas nos tin pa bosan. Pasa un rato riba Formula Uno. Formula Uno tambe, ya ku nos ta forma parti di Hulanda ta bon pa nos sigui kon nos un di nos koredornan di Formula Uno, Max Verstappen ta ekstendé su liderato ku viktoria di Spanish Grand Prix, asina e keda lider den e kompetensianan di Formula Uno. Tremendo! Biniendo bek nos tin Ibrahimovic, esaki ta futbol internacional, a anuncia su retiro despues di ta cuater temporada cu AC Milan. Esaki ta Ibrahimovic, e delantero sueco Zlatan Ibrahimovic ayera a duna di conoce cu e lo retira di futbol durante e despedida di Milan den su stadion. E sueco a bisa esey ayera den e ceremonia di despedida di Milan cu a tuma luga den Giuseppe Meazza. A yega e momento pa yama yo na futbol, asina Ibrahimovic ta bisa. No na bosnan, ke men, no na e fanaticonan ni na e ekipo di AC Milan. Bosnan a ricibi mi cu brasa abri, segun Ibrahimovic. El a bisa meimei di tereno den San Siro ora ku el a despedí di afishon i den kompania di su kompañeronan. Tremendo karera di e hungador Ibrahimovic ku a debutá na 1999 ku e ekipo di Malmo sueco di su pais i for di unda einan el a bai Ajax tambe ku nos ta kòrda Ibrahimovic komo den Ajax tambe ka hasi estrago tambe den Ajax i despues el a move pa Italia kaminda el hunga pa ekipo di Juventus el a hunga pa Inter di Milan i despues el a bai Spaña einan el a hunga pa Barcelona despues el a regresa Italia bèk el a bai hunga pa AC Milan. Pa despues na 2012 el a bai Paris Saint Germain tambe ku ta dianan aki tambe ta hopi notisia ta drei rondó di Paris Saint Germain. Einan tambe Ibrahimovic a hunga. Despues el a bai Manchester United na 2016 i despues el a bai Merka. Den MLS ayanan el a hunga pa Los Angeles Galaxy. Ayanan el a score un par di gol. E e a keda marká pa historia den e kompetensia di MLS aya na Merka. I despues el a regresá bèk serka AC Milan kaminda el a keda kuater aña mas. Awor e ke tin 42 aña i el e ta yama yo na futbòl. Tambe un karera impreshonante tambe pa Ibrahimovic, sigur un di e delanteronan velos di tur tempu. Hopi spekulashon nos tin tambe den Paris Saint Germain tambe. Niun hende no sa ki ta bai pasa ku e entrenador di Paris Saint Germain ku ta Galtier. Galtier por ta no ta bai keda ku Paris Saint Germain. Tin nòmbernan interesante ku ta kai rondó di e un hendenan. Manera nos tin esun ku tabata ta Ibi a yega. Ibi! Saludo felis atardi mi ta bek bo ta hende mo pasa masha dushi me camina mi ta tam. Korekto, tende de Randy. Kòrda bon, bo sa San Domingo me kansa di bai. Bo tende? Si, no, ami sin ta kansa nunka. No, me kansa di bai San Domingo. Awel, no bin tira esei na mi kara. Bo por papia ku, bo por papia ku mi bròder nau. Si, bo bròder, bo bròder yei bai San Domingo? Ablief? Bo brother ley bay San Domingo? Esai mi no sabi no. Pero bo sa kico? Mi ke mèt ke hopi biachi nan ta cana ta broma cu nan a bay Surinam y awor aki famia Seraus ta na Italia. E ta representa Boneiru. Ta bo yu? Ta bo nietu? Bon, ta mesun cos cu ta mi yu e ta. Ba komprendé, no? Ba tira un puña ei. E wel juist, ba komprendé? Tin hende ta pensa ku ta nan so a biaha. Ba komprendé? Anto un kos Randy, a un basi hopi falta. Dikon? Erika hasi bon trabou, to? Sigur si. No, Erika ta hasiendo un bon trabou, pero un kos basi hopi falta. Pa motibu ku esaki antes no, mi ta haña falta tambe di Petro i Mariana. Pa motibu ku antes bo tabata tende mesora ku wega kaba bo ta tende tur resultado. Pero awor aki nan ta bisa mester warda te ora Renny bini. E no por Renny. No, nan sa cambia fe den grupo ya po. Kosera mester warda tene bon. Mester warda te ora Renny bini. Ta dikon? No, nan a saca mi fe den grupo app. Korekto. Despues mi a bin bek den grupo app si, mi ta ei bek. Si, si. Anto un kos tambe no, ami ta felisitá kon baña e skor di Atletico, Tierra Kòrá i Flamingo, ku ta un ekipo, ta un selekshon di Boneiru. Baña skor, a baña skor bon? A da algu duru bon. Oh, ami ta kontento, kòrda bon, ta ku selekshon mi a hunga no. Ta te averá ki gol ta kasi nulo. Bo amigu yama bo si? Ken? Pegadó i klenku. No, no, e no a yama mi no. Ami ta komite dikon. Pasobra ami ta un gai deportista. Ami ta bai, ami si, ora ku mi pèdi, mi ta kore bai skonde den Washington. Bago mi a den Bolivar. Mi ta hasi, mi ta keda normal. Bo mester keda demostrá ku bo ta un deportista. Juist. Anto bo sa e tanchi tambe ta mesun kos. Koi nan? E tanchi. Bo tanchi. Si? E ta kon, bin bei, bin bei, bin bei, hom. Ora ku nan pèdi, dia vèspa dal nan. Masha tristesa. Aha. Ba comprende? Ya. Nan ke cuinda ñu hende, am ta puntra ta kico. Ba comprende mi no? Ya, ya. Anyhow, Randy, danki cu bo permiti mi drenta den bo programa. Contento di tende bo stem. Sí, hombre. Mi Perde sabe of como. gana, IBC tey. Sese, korekto. Kon bo pasa na San Domingo? Kiko, keiru bo bai keiru òf bo bai hasi deporte? Oh, mi bai hasi deporte tambe. Bo pasa masha dushi mi kanti awa. Nos a bai landa, landa nos a bai landa. Esta bon no. Competencia di landamento. No, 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 i ben ta competencia di landamento, e tabata socialisacion, bo comprende? Oh, ya, ya. E ta socialisa, bo comprende? Ami ta sinti si cu bo bini un tiki heres. Con? Bo ta bo pa bini manera cu un tiki verkoud. No, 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 mi ta bon bon, bon bon nos ta. Sí. Sí, nos ta bon bon. Mi ta sinti cu bo, bo stem ta un tiki shushi. E, e, no, nos a landa den awa limpi sí. Sí. Ok, to, mi ta bay laga, mi ta tuma chance. Bo, danki. Pa mi amigo, pa mi amigonan tambe por yama. Ah, mi ta kere nan ta yama mas. No, no. Ok, misa. Ok, Ibi. Ok, e ta den, e ta den tristesa si. Ah, ok, bo. Nos ta sigui, nos ta sigui, nos tin Manchester City. Ta focus riba di nan di pa nan gana nan triple corona aya na Inglaterra tambe. Nos a gana e ta e FA Cup tambe nan a gana ye den siman ei di ekipo di e weganan ku nan a hunga den siman ei tambe. Interesante. Manchester City a gana Champions League tambe segun nos a comprende. O nan gana ainda. Con tal nan ta rumbo pa nan gana nan di tres corona. Aya banda nan mira aki. Neymar y Messi cu palabranan di cariño un pa otro. E dos amigunan di tur tempo aki a desea otro riba nan rednan social. Caminda kinan nos wak kico nan dos a desea otro kinan. Paso bo ta magina bo Feliciano un team ta bira campeon. Bon el a perde su ultimo wega si, pero nan a bira campeon di nan pais, Paris Saint Germain a bira campeon di Francia. Anto bo ta haña henter un fanatico ta bu. Un di e mihó futbolistanan di mundu, Messi. Su me fanátikonan ke me aki bo ta mira ki diskriminashon ta hasi den Europa ya. Ah, pasobra e ta koló skur? No, pasobra e ta keda Paris Saint Germain. Oh. Tambe ta un forma di diskriminá, no? E ta liber pa bai kaminda ke ke, to? Naturalmente. Si bosnan no trata el e bon, anto el a bai dos aña ku kontrakt firmá serka bosnan, el a disidí ke no ta ke di nan mas, e ta bai pa un mion. Camindanan. Tur hende ta kere cu Messi ta bay Barcelona. Nan ta kere cu e ta bay Barcelona, pero ami ta bisa bosan, e edad cu Messi tin ey, money talk. Money talk. El money tokea. Cu e salida di Lionel Messi for di Paris Saint-Germain confirma, Neymar a dedica algun palabra riba rednan social y e astro argentino a responde cu cariño na su amigo. Neymar y Lionel Messi a gana un par di titulo di e liga frances pero no a logra e metanan den Champions League. E rumannan e cosnan no a bay na manera Neymar ta bisa Messi, e ta bisa e ruman e cos no a bay manera nos a pensa pero nos a purba di tur manera. Tabata un placer pa comparti dos aña mas cu bo. Hopi suerte den bo etapa nobo y cu lo bo ta feliz, asina Neymar a publica. Y algun minuut despues Messi a rosponde den un forma cu su comentario, Danki Ney, mas cu tur cos, Mas ku tur kos ta keda esei, ku nos a bolbe disfrutá hunga huntu i kompartí dia pa dia. Mi ta deseá bo tur kos bon, aparte di un krèk, bo ta un bon hende i esei ta loke ta konta na final. Mi ta atmirá bo. Te ku ayera no tabata konosí na unda e argentino lo hunga e próksimo temporada. Asta esta na Arabia Saudita, na Barcelona òf un otro kaminda ku ta na Merka, na Miami por ta. Por bisa ku e futuro di Neymar tambe ta parse di ta leu for di Paris Saint-Germain pasobra na Paris Saint-Germain ta buskando ta buskando un klup otro pa Neymar pasobra e ambiente no ta sano mas den Paris Saint-Germain. Meskos serka Kylian Mbappe tambe no su sa ki ta bay pasa cune, mirando cu aya banda nan bo ta tin cu yamada warda nos un rato paso Feliciano no ta den studio na e momentonan ke la bay bin bek, ora ke bin bek lo e contesta e yamadanan cu nos tin. Asina ta tambe den Real Madrid, p'e fanaticonan di Real Madrid tambe, bo tin Benzema tambe ta retira for di Real Madrid, ta rumbo pa otro parti, el a oferta nan na Enrique ta tur un futbolista grandi nan ke bai hunga na Arabia Saudita pasobra aya nan tin pos di petroleo ta gewoon nan ta yegi nan, nan ta buta cifranan grandi kuenta 400 miyon dollar riba mesa ku e 400 miyon dollar bo sa ta kiko ta? Ta un pos di ta bora nan ta bora un pos bisa bo butele na bo nomber. Un pos di petroli den ta yega buta vrrr bora e pos di nana pos di petroli zeta ta cuminsa sali petroli ta sali anto nan ta yamele na bo nomber anto asina nan ta paga bo e loke nan tin pa ofrece bo. Hopi futbolista tin gana di bai un bala aya na Arabia Saudita mara mi tambe pone un oferta asina. Bo, mesora nos ta bai. Nan mester paga mi tantu miyon. Nan mester bora un pos, no. Nan tin ku gewoon djis pone un miyon un banda i nan meta sufisiente nos ta move un ratu. Maske ta den sinkuenta plus. Asina, yamada wara nos un ratu. Feliciano no ta den studio. Ok, Feliciano a yega. Ta na studio. Feliciano ta den, e ta na studio pero e ta den e kamber kaminda nos ta na e momentonan aki. Awor aki si bo por yama. Awor aki bo por yama numa. Asina, nos a komprondé ku Asensio tambe ta bai bandoná Real Madrid. Ta Ibi mes. Ibi! Ibi pa ta ei. Nos laga bo papia numa. Papia, Ibi! No, no, bo sa kiko? A drenta un notisia tristu. Sí, bisa nos. Ku Alipio Gulu Su ruman moe a bai sosegá. Anto di parti di famia Serous mi ta manda un profundo kondolesia na su kasá i tur tur su rumannan i tambe na su famianan. Danki. Si ku mi mester paga e programa aki, yama bisa. No, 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 no. Bon, bon. No. Renny, mi ta keda cheki nan, bo tende? Ok, danki. I forsa na Alipe Gulu, famia kompleto, tambe ku nan pèrdida. Danki pa e informashon ku ta bin di parti di Iwise Rose. Manera nos a bisa bo si, Asensio, Ansensio tambe ta bandoná Real Madrid. Expectivanan ta grandi cu lo e bay hunga pa Paris Saint Germain. Ya banda nan bo tin Eden Hazard tambe, tambe ta bay bandona ekipo di Real Madrid. Un temporada, ya, a paga basta cen pa e mucha homber aki por hunga den Real Madrid, pero lesion a, hopi lesion a pone cu e no por a perform Su mes, y e ultimonan aki e Ancelotti no tabata tin e den su plannan pa cuminsa wega. Ancelotti tabata tin mucho mas confiansa den Vinicius Junior y tambe Rodrygo Goes pa ta su pupilonan pa carga Real Madrid. Anto esey a pone cu Eden Hazard tabata taña poco oportunidad pa move. Net awor cu el a bin bek, el a cuminsa drenta bek den forma. I ya, un ke den nada otro ke tambe a skohe pa bai otro ekipo. Mirando ku awor aki tambe ta diferente di e nos di e ekiponan grandi ta bezig ta kambiando nan plantel, tresiendo mas hoben aserka pa asina bai traha riba otro proyektonan ku e ekiponan pa asina keda mantene nan mes den e top ekiponan di futbòl di Europa i mundialmente tambe. Na Kòrsou ya nos tin ku bisa bo tambe tin basta polémika pa loke ta trata selekshon di Kòrsou tambe ku hungadornan ku no ta kontentu. Hopi hungador no ta kontentu den e selekshon di Kòrsou pasobra tin manera nos ta bisa na Boneiru ki nan gustamente hòmber anto gustamente hende ku DT, direktor tékniko, ta traha ku un grupo di hende i Esei ta pone ku hopi di e hungadornan ku ta di klase, ku ta hungadornan un tiki mas nivel di futbòl, ku ta hungando mas tantu regularmente, hopi di nan no ta duna okey pa ta forma parti di e selekshon di Kòrsou ku tin ku bai hunga e weganan di eliminashon pa asina por haña un puesto den Kopa Oro. Nos a comprende cu Derek Lachman un bia mas di hopi bia cu nan ta buta su nomber na hopi bia e na ultimo e ta bisa cu e no ta na presente bo ta tin un hungador cu tambe ta. Hopi movibel tambe Anthony tambe a bisa ku e no por ta presente ku e selekshon pa motibu di leshon i bo tin un di un ku tin un fama ne Kikovic nei un fama rusiano nei un dje ku nan Vic nei ku ta un tremendo hungador tambe ku pa kolmo ka hinka un gol tremendo gol den fin siman ei tambe pa asina para racha di un ekipo, un di ekiponan ku un di Cuco Martina ta hunga den djei, tambe bisa ku e no ta presente pasobra pa motibu di leshon, pero si bo mira e mucha homber ke move den fin di siman ei, wow! Bo ta bisa ta ki sort di leshon e tin, e velosidat e ta kon si e no ta tin leshon ta kon le ta ta! Ha! Pero asina e kos ta ku e selekshon di Kòrsou ku su problemanan. Den e teamnan ei, anto mirando ku nan tin un par di wega interesante pa hunga pa asina pa wak ku nan por klasifiká pa Kopa Oro. Nos spera tur klase di éksito pa ekipo di Kòrsou. Esei ta informashonnan di deporte ku nos a kompilá pa abo. Nos wak ku nos ta haña djesunan dje weganan veterano ku a tuma lugá fin di siman tambe. Nos komprendé na vèlt di ATC tabata tin un mester ta tin un torneo kaminda Playa Vets a organisá. Nos komprendé e e ayayay oh. Shona hasta den veterano nos a komprendé tin bringa min. A den wega nos bai buska detayesnan pa nos sa ta ke a pasa na vèlt di ATC. Hay no. Djasabado un koi divertí ku konèknan ta bai bòks tambe. No, mi ta kere mester lanta un organisashon di bòkseo aki na Boneiru pasobra asina ke si no por sigui. Tur kaminda, tur kos ta kaba na bringamentu ku tiramentu di moketa ku tur e kone. No, kickboxing no. Anto e reunion leu mai futbòl, anto lo nos lanta organisashon di bòkseo. Masha mawos bista mes nos a komprendé tabata ta na vèlt di ATC djasabra último ei den un partido amistoso. Ku tabata tin entre Playa Vets kontra un dje un dje ekiponan otro ku nan a pone tambe si nos no ta erá ta ATM komportashonnan. Ban serio, djasabra ta djasabra ku nos ta dibertí tòg? Ok, asina ki tambe nos yega na final tambe di nos programa di deporte. Ya mañana nos lo ta bèk ku mas informashon di deporte pa bosnan. Bo a bisa mi si mi no ta gusta baha na awa, pero mi dushi no ta esei ta mi problema. Kumprament di kama kada ratu t'e motibu, si bo sigui asina mi ta keda total lost. Tòg di kuli ku mi no pa loko. Sector di mainta cu su pastechi, croquet, johnny cake, pan cu salada di galiña, pan cu ham en eggs, tur tipo di desayuno bo ta haña na Omira Snack for di mainta shetor. Bo por haci bo pedida. Tambe nan tin juice di lamunchi, juice di parchita. Ta djis bo ta yama na number telefon shete ochenta, binti ocho ochenta. Bo ta haña Lu Allen. Omar i Rashida kla pa sirbi bo ku desayuno di mainta. Anto merdia tambe nan tin nan platonan delisioso masha dushi mes, manera awe mes nan menu di dia ta bonchi kòrá, e e, bonchi kòrá, galiña stobá i mac cheese. Tambe nan tin awe i kasi sigur nan tin e sòpi di manera kustumber tambe. Esei ta na Omira Snack. Hasi bo pedida pa bo tin bo kuminda na number di telefòn shete ochenta binti ocho ochenta. Max Sumter Stratenmakers na kaya Charles Beukenboom masha dia nos mira Maxon. Number sinku na su number di telefòn ta shete sero sero shete dos kuarenta i ocho bo ta yam'el fásilmente pa bo si bo tin ku pega klenku ki pega klenku ya klenku klenku pa bo kasá klenku pa bo bai sait. Klenku dilanti porta i kai bisiña, klenku den kurá, klenku den garashi, klenku tur kaminda, yama Max. Bo ta yama Max, e ta bini, e ta pega kantidat, pero e ta pega ku kalidat. Esei ta Max Sumter, ku Stratenmakers. Aya bandanan di e ta mas dushi ku suku, bo ta hende. Mas dushi ku suku Max ta asina nan di. Su numero di telefòn shete sero sero shete dos kuarenta i ocho di djaluna pa djadumingu bo por yam'é mainta, merdia, atardi, anochi, den mardugá. Ki ora ku bo ke bo ta yam'é mucha hòmber ki ta kla pa pega klenku pa bo. Max Stratenmakers ta yebando nan. Nos a bai kumpra tayer, nan a puntra nos unda nos por haña mion tayernan, nos di ku nan na Bonaire Tire and Service Auto Parts Center BV, serka Gami. Gami ta ofresé bo e mion tayernan, e tin tayer pa outo luhoso, tayer pa pick-up, tayer pa truck, tayer pa heavy equipment, tur tipo di tayer bo ta haña serka Gami di Bonaire Tire and Service Auto Parts Center BV. Anto m'a buta kuater tayer boi mi auto. Ora m'a bai afó bin bèk mi di ku nan, wak pa mi yega haña kuater tayer nobo nobo boi mi auto, pasobra nos tin ku buta fever riba e pista di grèk ku nan ta trahando nobo ei. Anto pa ora ku mi buta e tayernan ei, mi kita asina ke ta zona Feliciano. Huma ta bai laira, anto mi tayernan no ta gasta. Pasobra nan ta di Bonaire Tire and Service Auto Parts Center BV. iFix Technology iFix Technology ta drecha tur tipo di telefòn pa bo. Bo ta yama Sophie na shete ocho seis, 33, 33. Yam'é, bo ta bai ku bo Samsung, bo iPhone, iPad, tur kos bo ta hiba na iFix Technology. Nan ta drecha bo telefòn, e ta keda men koko ta nobo nobo komunikashon te aya. Anto ora bo mira mi auto no Feliciano para y nana no. No ta kere no ta na kai pachi mi ta no. Ta iFix technology ma bai drecha mi telefon. Ta mi telefon tin problema nada mas no tin nada otro nos no ta drechando telefon so nos ta drecha. Esey ta pariba di cura di pachi. Tambe nos tin AS Fiesta Box situá na Kaya Nekita number sinku. Nan ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, divorsio, kasamentu, moederdag a pasa kaba bo kita vaderdag ta bini, Santa Komunion tambe nos a komo di a pasa pero tambe anytime bo por hinka un Santa Komunion den un otrei. Sí, ora bo ke pone fiesta pa Feliciano tambe bo por pasa na AS Fiesta Box. Tambe einana bo ta hasi bo pedidanan kumpra tur loke ku bo mester pa dekorashon. Bo ta yama Reira Maria na 795 49 54 òf bo ta pasa personalmente. Nan ta habrí di djaluna pa djabièrnè te sinku or di atardi. Bo mesa.